Lumbajong constituency keparlo Mijung Hemari Tisso arong amekar Ramsing Enghi pen Kareng Phangchopi atum asopo Bidya Sing Enghi thengpi angsong pen keklo ajok akeng aripi lokpetlo. Lasi keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Johnny Timung atum aphan kerap kachevang abirta nangle. Chethan dam-e kesodet abangphu Enghi asangho ke arnivang ta sai kachongdat chot pensi hem kachepangreng-i abangphulo. Ningduk meme alam abangke arnisi arni sai barbi aphrang bi an keteng tekangji pu amat hem adung athengpi karlu pen menmen sakplut amat nangklophitlo. Lapen arum ta thengtut kedokok ajok akeng aripi isi abangke chinglokpet ajok isi aran dokoklo. Laso ajok dak amatsi abarpi barso anta cheti nangkoklo. Anparta alangli Enghi asangho ke osomar ta bikrailang. Non amat ke kiri karlanpi abang ta akeng kachinglokpet ajok hem apiso aso atum ke kecho mo-ove pen kematha kesung thektik pensi donanglo. Lasi alangliphan inghon ingjinso ra kerap kepajirvekji aphan Bidya Sing Enghi pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Johnny Timung atum aphan pen chenglok kethe keding atum aphan kachiningri pon pedo. Lasi kanghon kangjinso pen ning keme abangphu atum kerapji aphan account number 7415010130 243 lapen mobile number 9365677118 along nangkahumriji aphansi kachiningri pon pedo. Lo pet abangke neli ladak adap ako kam damde ako hajira chodunji pulo, laso damde ako ahut neli bang asap o la hem aphan bi an kachami kachitengji pu amatsi laso bi an kitengji pulo amatsi thengpi, laso thengpi karlu amatsi neli koson pen ne hala aro kithi abang dokok amatsi neli sak phorlon nangklo-ik dolo amat neli la neli keng arkong bang chinglok-ik petlo. Amatsi neli non abangke kachopho neli pine tarik 23 arnisi, kedamtang achiklo tarik 23 arnisi neli chopholo, amatsi neli ladak Diphu Medical College along sitame neli se chelanglo, se chelang pen neli labangso se chelang pen tame neli chelanglo amatsi tangka kajuri pen ajok neli nahok pen sitame churi dekhe cholang dekhe detlo, lasi neli nodon rap pen pusitame kerap kelongji aphan sitame neli chohangji pusitame don rap atum ta methang jakong kave pen ajok amatsi don rap atum ta kedo vaise amatsi neli nahok pen sitame alanglitum ta nanglang thekthedetlo, neli konat pensi kerengji ma konat pensi kecholongpo ma pusi neli chematha lapen neli choklemji abar sai tame helo, ladak rongsopi along sitame pu hajira pen pusitame chongdatpo, din tu hajira dunpo, lasi neli piso niso neli kereng choreng-i bomsi neli ningkan ningkan ta ladak si dobom. Lasi non abangke neli nahok pen sitame kase chelangji aphan ta tangka ave lapen jo pedap kechoji aphan ta kachuriji aphan ta neli ejakong avedetlo, lasi nanglitum akethe keding pen sitame sir Nongnam Ojit Thangklong alangli Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan neli kachiningri kangtung abangke lalo. Neli asap vet pen sitame neli labangso keso kachelangji aphan sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame alangli pen asap kerap longji mene pusi neli social media ahoi athengno along sitame neli nangchiningri nangkoklo sir.